Waikhor Pherchima Melani paithakmo horni program. Bo program o phaiye maya phainai narwai kaham rok, chini ADC ni Deputy CEM, tabuk kok sathanai no joto sio chini boromnang Takhuk Animesh Debbarma, bini loge phai maya phaiha boromnang yo EM Doli Reang, phai maya phaiha boromnang EM Boboranjan Reang, Damsara Jampui constituency ni rok budriye baire rimo, tei phai maya phaiha, talke tamo joto chwngno bakholaibo, Hojagiri no ha mo bai, jodio tini bini, tini ni program cha o bini mungkwi, tobo bo makunda, pheromoni loge yo phai joto no, mwkhang nuksawi phaimo, bari khakchangha chini takhuk MDC Hongso Kumar Tripura, tei bini loge yo phai maya phainai chini BSCO founder president, bini loge o takhe tangwi advisor committee ni phano chairman wngkha chini aini mama Rajendra Reang, tei phai maya phainai chini BSCO ni president, BSCO ni secretary, tei chini Young Bru Association ni president, akhe chini Rajya Sarkar ni Dasda RD block ni chini BDO saheb, tei tre achukthai, narwai hukra kaham achukthai jagao achuk tongnai joto officer, joto chaudhary, joto samajpoti ebong bibhinno line department ni sorkar ni jan jan store tongo, abono naikani khenai hukra rok. Ebong phainai phainai mat khulum tola harpe yakorai lom riye bachaye tini ni bo program no chang sori tongnai ani mani bukcho phani bukcho ani mam phani soman ani sobha ani slai chrai ebong hano phai bai upai joto nono tini sarik chari khapang kha kaham no janao ye. Kathokma mela ni jorao kokma thaya saya no bai malai mani jora no maimon bai bare khakchang ya ang kok thaya thani sawano. Tongthokmani kok, chathokmani kok no sale sale takhurok. Chwng Tripura basi ba jati jonojati joto ni lasi no kok sale sale chwng takhurok. Ani bo tini ang bishesh khe Bru Socio Cultural Organization chini bo Hojagiri mela no Waikhol Pherchima TBF phaimani uklogo bwskango ha uklogo bapung ha chwng habano tei kuwai dina no panda o Bru bai thangmani o Bru ni kok no ang bisi sai thang sinai. Amo chwng Kau Bru kau hugra bai khe sama tongo. Tini 30 bosor, tre 10 bosor por khe 40 bosor, tre 10 bosor por khe 50 bosor bodei khe thangnai takhuk. Aro jagao dopha jatini yakpai, yaldu, mul, ebong bini somajni bebostha, ebong bini kaimung chumung, bini tangmung lukmung, bini tangchamung suinumung no koya khe toiphiye, adunik jugo bini logeyo batailaimani somoino jora romphiye, purthimbi saka thang tong thangthiyo, chamno borok kha khe phiye, tano swngla phiye, bini bai chang tongnaini bago nangmani kokno chwng tini salaini nangchi takhurok. Ambo ye bo dino trao tongnaini bago. Kau Bru bai sa dei tongo takhurok. Chini Bru botok khoye chamo. Ata nuk tamo jora bangthaio. Kanai kanai se hindi. Jati dophani samung tang thangtio. Betha tongmung krowano takhurok. Naijogwi chwng yapri seni nangnai. Ambo ye. Tini chwng puila chwng sabugo hoito mat ordek wngkha. Mat ordek ni mat tuplung wngkha. Mat tuplung ni mat to nangkha. Mat to ni bahai khe chwng dress to nangnai. Aste aste chwng chini culture, chini sanskriti, ebong chini rwchapmung sumungni loge loge no, chini kaimung sumungni loge loge no, bwskangni habano phano chwng salaiye, chwng agao thanai no nangmo ba takhurok. Ambo ye, takhe tabo chwng, ei adunik jugo phaiye ba bortoman jugo phaiye, tma wngkha, dormo pho bangkha, Ake o ni tongmung bai chwng tamo tongwi wngya. Ake ni riti riti no chwng thangtwi thangtwi no ta o ni chini jugo poder por chini saka o je phaibono chwng adjust khe drao sopiye abono joto no thahala hakhe piye biskango chwng thanai khe chwng ma jora o twi phamnai rok waisuk samung tangwi nangnai takhurok. Ang saujukno din salhabo chini Riyang rok, Bru rok, Riyang ya chwng Bru se. Riyang le Bru ni 12 panji ni keha panji se. Riyang rok Bru jatiyo 12 panji tongo. Abo 12 panji ni bisingo Riyang Kaskau Raja chapaimani somoyo Kaskau Raja twi todi tormi hiye Tripura Raja ni tiyo Narsini ni phaibuo Riyang upadi chwngno riya ya abono Riyang harok hiye Riyang Kaskau ni sathiyo Riyang swikriti chwng sorkari bagwi bai chwng lekha pora kwrwi ba chwng thok ya bo chwng protibad khe maya. Bo bo chwng din sala lorai khe nangnai. Chwng Bru se BSCO, Bru Socio Cultural Organization, Riyang. Riyang kintu 12 panji ni bisingo keha. Molsoi, Meska, Chorki, Wailen, Yastam, Nokham, bodi khiye Riyang. Bobo chwng siri nao takhurok. Khe chwng tabuk mama, ang juk sao jemon example. Chini baba betha khoksimo, bono chwng klaus aso jora mai chuk khe chwng mauni nangnai. Jemon ani Gosiram, ang semai bo sao. Chwng ma obo sao tong tongo. Sorkari ni rega, rega kam tangjaknai khe niyajyo mane sorkari no nirdisto ekta hajira riye kam tangjaknani rega. Ang bono sanai rok abo nongnai. Chini Bru o tmauha dormo bo chwng baha. Dormo bar palok lai thiyo, sorkari rega tang thiyo, mojuri bo hala wngnai nogo, naising lai thiyo, saptaha o saha bara tang chabai ya. Ang suru khenai Robbar ching. Robbar chini jara Christian tongnai rok girja thanai. Bra abo dino kami lanai khe naising lai di sombar o hala khena mojuri aka baka thelai bak lai wngnai. Sombar phaiha saptahik bazar bar. Phanai hapha arono phala rwphiya nai, painai hapha arono paila rwphiya nai, rega tanglai baiya, thik ase, bazar bar. Mongolbar Horiom. Bo mondri thang tongnai jara Horiom dormo la tongnai rok mondri thangnai. Bono naisingni nangphinai, hwnkhe naisinglai tongwi rega aphuk saha abo thaiphi. Budbar Ram Mondoli. Ram Mondoli mondri ha tongwi bini dikha lanai rok no naisingni nangwi chwng rega tanglai gramaiya no ma tonglai phinanai. Khe Budbar paikha, Brisibar paikha, jara Sonaton dormo nugo rungtuk satrai songye twi khumbao tongnai rok mai se chakha ya khe brekhe rega tang pai swiba. Bono mane silai phinangkha. Khe mohabo chwng khokchi ya kheno sa khe Sukrubar. Sonibar se paikhe 7 day phai phinangkha. Abo bung girja phan tumi 7 day haro bono naising nangkhe. Bo poristiti chwng tak khe tabo sudu Bru ya hoito ba joto chini kongthai barang siyo bono to. Prai jati o, prai panji o. Are bo chwng tabo abo obostha o. Ebong bono chwng je wngmo wng tongmano buktwi lama dikhe swnam tinaiye, je jaga tongmano tongsithok, abono chwng tle nosto khe siya, je nung naisithok. Arpho chini riti niti thang, chaye thang tongmani samungno le chwng thike denai, ebong chini mulno chwng ha saka o thang khe denai chwng nangnai, omo ye chwng buktwi ni khe hamnai, abono naisokye twi nangnai ba twi phang kaham nao tabuk. Ei obostha chini Bru. Khe bono twi phang kaham twi phaimaya khe, kuno dino songrongma bai BSCO palung ya wngnai, kuno dino YBA bai BSM palung ya wngnai, kuno dino chini joto society tongo, ba chini jara NGO tongo, kuno dino ek phaimaya wngnai. Ebong baki jara neutral babe tongnai rok, borok no pho chwng brekhe bo platform o tinai, brekhe support rakhe. Kiya bung chwngno chini baithang no ebo le nango nukhe chwng brekhe tinai ba. Amo bodinma jinis rok no se chwng jora phaiya kosni chang takhurok. Watwi phaiya sni nukhung ladi. Nuk watwi phai phuo nukhung lala khe nukhung watwi siya le, nuk watwi chomya le khe siya le. Buisa moso watwi phainai hakhe chwng para nok thung pho ma songlaio, nok thung ba changa pho ma songlaio. Watwi ni jora khe chwng watwi phaimani akolo chwng bebosta ma tong tongo. Watwi phainai, aphuru khe watwi phainai hani jorano chwng manai se hwnkhe chini saka o bodinma, chwng chi chungo phano bodinma tong tong khe bono jai khe tei bono chwng ma nangphi, borokno chwng kaham khe achukye salaiye tei khulai nang takhuk. Jemon ta chwng sanai, jemon rajya sarkar o ang keha aro MLA, MLA ni jaga o hoito ba ta ang koyek mas bai montri maya. Kwrwngha jaga o RSA hisa khe tre keha RSA. Tre keha RSA hisa khe tre keha RSA. Keha songothon no kauni kawo sorkari babe 1 lokho rang riha, tre keha songothon phai bung sai to ha lok mong riya. Tre keha phai bini ang lok mong riya. Bodi rok sabsila alochona ni madhyome rok, somajpoti rok, somaj no rokha khe thanai rok, jati ni mung no rang ni phainai rok. Joto je kuno A to Z okhor pai ni bo chwng songothon tong tong arpor naihik mune chwng dopha ni khe. Wahasula achuk chakma khe salai. Taklai bosile nwng ar khe 20 din, nar khe 20 din, chwng ar khe 20 din, ani bo baklai ye chwng khe maimo nangnai. Ba khe lugo chwngno khati yangnai. Baha khe bo dhormo ni lama di khiye bo BS ko samung kheyo. Nini bo political lama di khiye bo songrongma bo onusthan kheyo. Bo nini tre ekta ni lama di khiye bo YBA rok samung tango hiye. Chwng chi chungo sapi lema phaithanai aphuru khe. O bo matani sarwi phai phai aphuru khe. O ma hiyanai chini Kaubru tongo. Ujra ma, ujra phabai. Msa phane tane juddo relaiya, bopho thwi, bopho thwi, thwi thang buo. Makmai ha twi khong thang thwi yo trung phro mai phiye su tongo. Yo, makmai ha ya tokruma. Tokruma twi khong thang thwi yo abo phro malaiya, achung sa ba bai de thao. Achung mane muk mahena ujra ba bai de thao, hi cha ye hok thao. Ke cha, wandar kung nai khaso, ka ba chu wandar tur bai ra. Thwi, bo ra kho de twi thang se. Makmai ha twi khong thang phukra, trung mai chu phi tong. Mukha rok khro nuk thang si la. Hiye ki kok ma tong phiya de koi ta chwng arang lai nai. Mukha khe saha. Bobo ching khe ba bung se surung le hin to phi ko ha ko ta pura jak ko phai phi. Abo singlam chungri bung ko. Abo di mai chung. Ka khonye sam se ya. Bo nini tini bini mayo. Arphuh khe tmangnai? Nuksing yo wanda, nuksing kaisa ba bumui khe wanda khe ta akhna thango. Bro nwng khai tham chumoro bro sa ha khai nai khe ba busto tong bro ne re khe tai ble. Nukhung wanda ba, nukhung wanda ba bumui khe. Tito, tito, baba, tito, tosam nang habai jaga to ke bukha rom kha mihi kha thawa le kha to sti bur bita. Yo ke bung yo nung chaya, bung yo nung chaya chung, chung chi chulo ses khe le na. Janja re tam tho. Ar khe tam tho. Ang tini ro bachai kau sanai jora ma ha. Jonogon budri ha, hoito MLA ha, montri ha. Ang bruni intellectual ya, bruni buddhijibi ya, gyanjibi ya, gyan data ya ang. Tobe ang tini narwai ha phai haro, ebo ang jora mai ha, ang simo se ang sapina nai. Ditiyo bar ang tre phai ba sujuk ri pong mayu. Ba phai ha ang tini asu jora lai kok sakani, ai di somoi ri pong mayu tangkuro. Ang ba echin, be jalai dei, nai khaka phasela ru nai tangkuro. Na punji bai khabale tin na pai ke pai thanai, na pha pha wala ru ke chwng kosto ha thangke. Abui sok songhani bo chwng ke ha. I bolare no hiya mukhosto khe lamai na ba bo sujok se jati ni bo. Chini Bru bai thangma bo sana Mizoram ta koro chwng Bru Mizoram tongthok, Assam tongthok, Tripura tongthok, ba hoito bini rajyo bo tongkha Manipur, Meghalaya rok bo sasune bini thamso bini bo bai bini tongpai kha chini Bru rok. Ari bo chwng bini bo bini saka o santhati khe Mizoram Bru no PTG hiya ya, Tripura, Assam ni Bru PTG maya, abo Tripura ni Bru chuk se PTG, primitive tribal group, ta khe Barmani Bru primitive tribal group hiya, PVTG hiya. Chwng adim adibasi jonojati le chwng se. Raja swi swi raja phai swi abo tongya borok kha de tini ek gase ek rai dui gase dui rai khe tongya. Tini porjonto pho nang rikho, sorkari IAY no rikho. Ita jaha thang thangnai khe sorkari doro 14 taka de phiya ai nuk chonai khe 50 taka nang wngmi sorkari IAY nuk bai pho walai ni nuk phiya ma tongkho chwng tini bo takuro. Aini 10 ta RD block ni under o tini porjonto porjonto o 23 khan para bhumi, ek ekta para o 60 khan, 70 khan, 110 khan, 100 khan khe tongnai para rao sadhinota ni 76 bosor poro ebong Tripura Bharat bai merger khe tongmo tini bai 72 bosor kanai ha tongmani mani jora o aini Kanchanpur ni Dasda RD block ni under o 20 ta gaon sobha o 23 khan para tini o bo aiya bai nok khungha tangnai khe ita thayani ponchayat nangkho. Khes porinai chwng ita thani ponchayat. Ei obostha o chwng tongkho takhuk. Abo dini ma Raumoni chwng BSCO ma khenai. Abo dini ma Raumoni chwng YBA ma khenai. Abo dini ma jaga o le chwng Songrongma ma khenai. Abo dini ma jaga le chwng BSF ma khenai. Rajniti le rajniti sei. Kintu jatini bongsoni hiye tangnai abo tangnai no juda se. Khedi mai sule nangmoni kono sadi. Rajniti lamani thangkhe da birodhi sibo bai hiya nai. Do sato ke sorkar tongba chapya nai yo phinai. Birodhi tongbo ke birodhi ni sa tong nai yo phinai. Na ya. Nwng songothon bai hiya chwng tini o Kaubru no chini bhasha no tribal ni, Kaubru chini Kaubru yamani Kaubru no chwng nangya Bidhan Sabha kok dise. Chwng Bru rokni bagwi kok keha, Kokborok michiya ba chwng tini o 70% Reang. Kokborok michiya. Ibe nai buchu kok chiya. Orthat 70% chwng chiya ko. Abono Kokborok ni bisingo Reang community ni kok keha sub language khe Kokborok khe ni wngthok. Chwng twi saha, ang twi saha bo. Chwng khe kok Reang kok khe sa baiso, sao baiso, shortcut. Chwng khe lama khe hiya. Chok khe hiyo. Khe chini kok phano chok. Hoi, oi, khnadi, khnagradi, khnagradi, ei khnagradi ba, ei khnadai, ei khnadai. Tmam chela nwng, tam buju khaba nwng, tmam chela nwng. A tam buju khaba nwng, khe chini abo Reang 70% chiya kha. Kintu jotono thangha thangha no, bo se doye sabi chwng khe. Khe jai hok, abaro aste aste chwng jotono 19 dopha mileye no jani jani jati dophani dopha chwng bai khe joto mileye jotono odhikar bai khe rimannai, aboni chwng hoito agami dini bo lama tang tongo, nai tongo, salai tongo, ari pho chwng jara chini NGOs tongnai rok ba jara chini tongnai rok pho khorang to chini nangya takhurok, microphone twiye sani nangya, abo neta rok se sao, NGO rok saya, nini somaj tini rok saya, rajniti khenai rok se microphone twi twi sanai, sorkar o tongnai to, birodhi tongnai to, brao nijeni rajniti sarthe jeno sanai, kintu NGO to sani nangya, khata bai kolom bai se, ake bo BSCO ni je salpa bata tuku de, khata bai kolom bai chongwi swimo bai, huba bai, kheto bai, samung tongmo bai, khamle tang kha chwng manu se, bai khamu, kok bai tha. Aboni sate chwngle lama bai se sorkar ni ain dige se himbaio microphone twi twi se nangya. Abo se juk samo tai. Ata nuk tangmo jora bangthai o kanai kanai se hindi. Jati dophani samung tang thang ya akol khe thabao takhurok kaphre khe dera wano dera khlai thang khe bacha phaimaya. Abo chini BSCO tini 30 tomo wngkha. Agami 100 bosor, 1000 bosor porjonto BSCO Bru Socio Cultural Organization Hojagiri Mela twi je phaima 30 bar ba wngkha. Agami tre 100 bosor drao tho, sudu drao no ya, ei drao ni tamni phai thang thiya, je poribortonshil TV phaimaino, agami dino tre kaham khe poriborton khe nangmai to, tre joto nangkhri ni wngto, ebong BSCO pho, ubo pho, ubo pho ta salai to, ang le bukto buging ni sio, chini Bru ni hampanani bago ang jaga mkrung mkrung rang kho puisa sanction khe TV paimano, thangso khe rang pherao bahai ko lama kwbangma sokjokni, ang le sai seno sanai ang phang mung khe sachiya. Abo ya bono takhurok, abo ang tini no tei speech rile phaiya, tini tongthokmani jora, Mizoram chi phainai tongo, Assam chi phainai tongo, jati malai sromoni jora, jati porichoy wnglaimani jora, bwkha nuksalaimani jora, tongthoklaimani jora, ebong tini miya saha, tini sahano chwng gisa tongkho, gisa yamani, sakthai tongkho, sakthai yamani, ebong ma hinai, gothai yano pho chwng khalok phiye, klaus sa jora bai phiye tini bo hao kaham kwrwng phiye chwng bo mela no pailaiye, bwskang ni mela no phai chwng tre bwkhe twi salai nai ba chonglai ya se kha khe se chwng thangnai nai nogo takhurok tini bol bo twi nugo twi twi poito tiya tini joto mani bukcho phani bukcho phainai rok takhurok tini chwng bwskang ulo ulo bang mano naisok ye jati ni mul poi thamano chini chwng soni riti niti no chwng thang tong ye adunik jug bai phano chwng chasok ye purthimbi saka tong thang tiyo keha Bru jati Bru dopha wngdi chini identity rok thang tenai chini mul rok thang tenai rok se chini chwng bo samung tanglai ma tong tong khe chwng joto tongnai sudu Bru ni thiya bo kok se se kintu overall joto jati no jani identity no samung tang tongo joto dopha no jani jani dopha no thang no chwng samung tang tongo ari pho chwng le chwng chini kaimung chwngmung lubung tangmung borok thang tenai ni borok tini joto ni bwskango kau pher pherwi salai bo ma samono tre lauriya mani bagwi ama nai thanglai di kaham tong di kwrak kaham wng thung. Tini beitai twi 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 khiye ebo tini ni horo joto no tongthok sok lai tini jora ni saiye kaham tong khe thanglai tong panda bo uttor ni phainai dokhin ni phainai purbo ni phainai poschim ni phainai hai phugo je babe kaham khe phainai kaham khe sok nai bo panda bo joto ni saka bo kok ma thai thai samono ang tei lauriya nani bosu jora no kai ni sini ha joto no hambai BSU ayu lamtho joto no khulumbai kha.